ខ្ញុំបាទសូមគោរពជម្រាបសួរចំពោះប្រិយមិត្តពុកម៉ែបងប្អូនទុកជាលោកតាទាំងអស់ជាទីគោរពរាប់អានបាទថ្ងៃនេះដែរខ្ញុំបាទបានលើកយកនៅអត្ថបទមួយទៀតហើយបាទដែលមានចំណងជើងថាកសិករថៃជាករថារបរដាំដូងដើម្បីលក់គោមចំនួនផ្លែបាទនឹងក្លាយជារបរសក្តានុពលខ្លាំងនៅថ្ងៃអនាគត កសិករដាំដូងនៅប្រទេសថៃបានសម្លឹងមើលពីទីផ្សារដូងបច្ចុប្បន្នឃើញថាចំនួនអ្នកដាំដូងនៅលើពិភពលោកកាន់តែកើនឡើងពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំជាហេតុធ្វើឲ្យតម្លៃរបស់ផ្លែដូងមានការធ្លាក់ចុះពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំបាទទោះជាផ្លែដូងជាផ្លែឈើម្យ៉ាងដែលមិនងាយខូចអាចយកទៅច្នៃច្រើនមុខប៉ុន្តែបាទទីផ្សារដូងបច្ចុប្បន្ន ក៏បានធ្លាក់ចុះមិនដោយកាលពីមុនដែរបាទយើងធ្វើដំណើរទៅប្រទេសថៃបានទៅលេងនៅស្រុកបានភីមកខេត្តសមុទ្រសាគរបាទជាខេត្តមួយដែលជាទីតាំងដាំដូងដ៏ល្អបំផុតប្រចាំប្រទេសថៃបាទកសិករខេត្តសមុទ្រសាគរបានប្រកបរបរជាអ្នកដាំដូងតាំងពីយូរ មកហើយបាទដោយសារតែដីនៅទីនោះបាទវាអំណោយផលបាទជាមួយនឹងដំណាំដូងបាទហើយថែមទាំងជាទីតាំងដែលប្រមូលផ្ដុំទៅដោយប្រភពទឹកទីផងបាទស្ថិតនៅស្រុកបានភីបាទខេត្តសមុទ្រសាគរបាទលោកពូម្នាក់បាទជាកសិករគំរូបាទក្នុងស្រុកនិងជាម្ចាស់ចម្ការដូងដែលមានឈ្មោះថា បាទសប្រផាបាទមានផ្ទៃដីសរុបប្រមាណជា10ไร่បាទលោកជាកសិករដែលចាប់យករបរជាអ្នកដាំដូងនឹងតាំងពីយូរឆ្នាំណាស់មកហើយបាទក្នុងចម្ការរបស់លោកបាទមានដំណាំដូងពីរប្រភេទបាទគឺពូជដូងធម្មតានិងពូជដូងក្រអូបបាទបច្ចុប្បន្ននៅក្នុងចម្ការរបស់លោកពូ គឺលោកពូបានដាំដូងបាទដែលមានទម្រង់ខុសពីកសិករដទៃទៀតបាទគឺលោកដាំដូងដោយលក់គោមជំនួសឲ្យការលក់ផ្លែបាទពីព្រោះលោកបានសម្លឹងមកឃើញទីផ្សារគោមបាទឃើញទីផ្សារគោមដូងនៅទូលំទូលាយបាទមិនទាន់មានកសិករណាដែលហ៊ានចាប់យកមុខរបរនេះទេបាទពីព្រោះផ្នត់គំនិតរបស់លោកគឺមានលក្ខណៈខុសប្លែកពី កសិករដទៃទៀតបាទអ្នកសារព័ត៌មានថៃបានសួរទៅកាន់លោកពូថាហេតុអ្វីបានជាលោកពូដាំដូងមានទម្រង់ខុសពីកសិករផ្សេងៗទៀតគេដាំដូងដើម្បីលក់ផ្លែចុះហេតុអ្វីបានជាលោកពូដាំដូងដើម្បីកាប់យកគោមលក់បាទលោកពូមិនខ្លាចខាតទេឬបាទលោកពូម្នាក់ហ្នឹងក៏បានឆ្លើយបាទទៅកាន់អ្នកសារព័ត៌មានវិញថា ខ្ញុំដាំដូងនិងលក់ផ្លែដូងនេះជាយូរឆ្នាំមកហើយបាទខ្ញុំដឹងច្បាស់ពីទីផ្សារបច្ចុប្បន្នសប្តាហ៍នេះដូចយើងបានដឹងហើយថាមានកសិករជាច្រើនដែលបានចាប់យករបរជាអ្នកដាំដូងដើម្បីលក់ផ្លែដូងបាទជាហេតុធ្វើឲ្យផ្លែដូងនឹងធ្លាក់តម្លៃពីមួយឆ្នាំទៅមួយឆ្នាំប៉ុន្តែចំពោះគោមដូងវិញគឺមានតម្លៃថ្លៃហើយរបរដាំដូង បាទដើម្បីកាប់យកគោមលក់នេះគឺនៅមិនទាន់មានកសិករណាហ៊ានធ្វើនោះទេបាទដោយសារតែផ្នត់គំនិតរបស់កសិករគ្រប់គ្រប់គ្នាតែងតែគិតថាការតាមដងដោយកាប់គោមលក់គឺជាការខាតបង់មួយពីព្រោះពួកគេគិតថាបើទុកដើមដងមួយចំការឲ្យវាលូតលាស់បានធំចេញផ្លែដើម្បីលក់គឺអាចទទួលផលបានយូរនិងលក់បានរាល់ឆ្នាំជាជាងការកាប់យកគោមលក់បាទ បាទអ្នកណាណាក៏គេកិនចឹងដែរបាទមានតែលោកពូបាទគឺគាត់មានគំនិតផ្សេងបាទគឺគាត់ដាំយកគោមលក់បាទលោកពូបាននិយាយបន្តទៀតបាទជាមួយនឹងអ្នកសារព័ត៌មានថៃទៀតថាមុនពេលខ្ញុំសម្រេចចិត្តផ្លាស់ប្ដូរពីដាំដូងលក់ផ្លែមកលក់គោមនេះគឺខ្ញុំបានសម្លឹងមើលទីផ្សារច្បាស់លាស់ហើយថានៅថ្ងៃខាងមុខកសិករនឹងនាំគ្នាមកដាំដូងដើម្បីលក់គោមច្រើនជាងកសិករដាំដូងដើម្បីលក់ផ្លែ ពីព្រោះទៅថ្ងៃមុខបាទនៅពេលដែលមានចំនួនអ្នកដាំដូងកាន់តែច្រើនតម្លៃដូងក៏កាន់តែធ្លាក់ចុះហើយចំណែកឯតម្លៃគោមដូងគឺនឹងកាន់តែឡើងថ្លៃពីព្រោះ
mình miễn cả gì còn á hiến phơi là một đồ bò này từ thứ ngày là còn bà lục phú ban kết tục bà còn ban kết tục thành chẳng bà cả sĩ co thay với chấm nạ rụp ní ban bằng thay mà đăng tiết tha nhóm mình khách khăn ông cá chấm này đàm đồn đàm bày cạp cồm lộ nụ tê bà dương nghĩa một kịch bà chấm bó rửa dạ tên này cả đàm đồn dọc lái nâng cả đàm đồn bà dọc cốm cứ miên rửa dạ tên khóc ní rồi hốt đo tới bì đo ngày nọ bà đàm đồn đàm bày dọc lái cứ dương trâu bà chậm này bê chạp bị buôn từ pram chân nằm bà tớ bà ạch bàn ở tù phò bà chậm này ạ ca đám đông đòi ca cặp côm bà dù mà lỗ cứ dương chậm này bê tái mập phây tớ mập phây buôn khai cứ dương ai cặp đàm bị lỗ bàn hay bà xâm ra bà dỗ côm bà kết tớ tùm rôn tớ kê ai tù tù phò bà thay đông mà đông mà đón cứ dương ai cặp côm dọc từ lộ bàn đó từ pi đo ngày nọ và ba này dưới pi ca đam đo vĩnh ca đam đồn dọc cốm cứ chậm nhanh từ hôm đây chiên đam dọc lái bom phôn và miền ngon tế cứ đòi xá tại hai đầu vậy và chỉ cá bên nè và đam đồn dọc cốm chậm nhanh từ hôm đấy chiên đam dọc lại bị pro đam đồn đại dương đam sầm rạp cặp dọc cốm cứ dương đam chỉnh lo pi nghĩa tại pí tập bay mệt và pí côn đường bay mệt hái khăn nong mùi rầy dương ai đam ban chủng luôn đốn cực buồn rồi đam và khăn nong và mùi rầy và hay khóc vì cả đam dọc lá cứ dương trâu đám đói miên cùng liệt bị nghĩa pí trầm mối côn đường trầm bay mệt và trở lấp một và chầm ca rồi bỏ lục phù và này vĩnh cứ lục phù miên tây đầy đam đốn cốm ở chấm nôn đam rầy và khăn ông mùi rầy lô phú đam bán chấm nôn buôn rồi đam và đôi chân hết đam rầy lô phú đam bán chấm nôn buôn còn đam và chấm nai pê là dạ pê là mà phây tư mà phây buôn khai và lô phú hai trò môn phó là cồm đô nắng bán và buôn còn cồm và hai chấm phô đầm lấy vẫn cứ khăn ông mùi cồm và khăn ông mùi cồm phú ai lô bán đầm lấy chạm pi trầm bấy tận đọc đô là và tam tôi tam thầm được chứ nhé non môi chấm ca đại miền tây đại đọc rái lục phú ai chỉ đọc chấm nồi bán chấm lọ pí bay mền trầm pon từ buôn mền đờ la non rịa pế mà phải khai và bản tôi pí rịa rọ hồ hai âm pí chấm ca đông rọ bọc cả sĩ cò thay và nâng đăng pí prạ chấm nồi đây là lục phú ai chỉ đọc bán và nơi môi chấm nói tiết đây là bọn ôn cầm bông tại miền chấm ngó tha ta bà lục phu bà bàn lộ cồm đôn rồi bỏ lục phu tàu ai tìm xa nà bà hãy tìm xa tàu ca cồm đôn dốt từ thừa vậy bà miên xâm nô tay tại miên chậm lại bà chậm phô tìm xa đà lục phu bàn dốt từ lộ bà bàn dốt cồm đôn nâng từ lộ cứ lục phu bàn tùm nẹ tùm nón chì mùi xa tùm nơp thông thống bà nơi bà tế thái nâng nơi tam bằng đa rung chạy cây chân này chỉ tràn tiết mà vì bố cồm đón cứ kê ác dốc từ cây chân này bàn tràn mục nè mà đôi chìa thơ chìa bằng lại chóp chìa cường xóm nông xà lát nơi hang à ha tùm nơp và nâng thơ chìa à ha cầm phóng bàn tiết phòng và lục bố bàn sẵn gọt ngôn tiết tha cả sẽ có mình trâu thuế bỏ hai rương tiếp xa nộ tì mà muốn nâng chạp đàm thừa vầy mối cứ trâu chấp bát tha tiếp xa cổ đau rồi bỏ dương nâu tì nè mà hai dương ở ai tư tùm nẹ tùm non bộ đồ miên bị tiếp xa nốt ai bàn chấp bát hai rương đài canh tài xâm khăn mùi tiết nốt cứ dương trâu miên còn tra và chấm nôn đàm bay cột cung mà đàm bay cột cung xa ói ở ban toàn về vấn đề nâng cấp chấm nôn và tớ dương mình chạy ngọc trở lại và cả trên này là bỏ thay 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 play play pi kê và cứ chia cùng nứt môi đó là o và xem cả sẽ có đôi chia nẹt rộp gì tái dương từ tại chợ bà tha bỏ dương và ai cho dương ban phần mán hái miên tiếp xa được ọt và hai bỏ dương
thưa nơi ngày khẳng mục rứ có đọc cho nam tiết tư chi chẳng nà mà rì chấm rán rứ có lịch lộng bà chỉ cả bật ná bà đại dường thưa bày mùi mà một lần chạp đám bà dường xâm khăn bằng phát cư dường trâu rô tiếp xa sân bà đôi chì lục bù mà nịa nắng cốt bà miên tiếp xa rồi bà cốt bà cốt tư tụng nịa tụng nông cả lãnh xa tụng nơ thông thông bà cả lãnh hàng thông thông nơi nông bà thay hai bà đây bà bàn cốt cho con tra và đảm bày cột công cồm đông nắng ở kì bà tại bà dương bà khơi cột đàm ban tại đàm đá và mình đang tìm xa nơi ná cứ bà lòng trong hai và mình đang ở vô tự lỗi nà thì bà chẳng môn nâng dương thừa vầy mối dương tự tại kịch bà bị rừng tìm xa nắng chi chùm bòn bà ở con cho bò ca tạm đàn kê sân nà bò bây mật bụng mai bóng ôn lúc dây lúc ta thằng ngon bà có xong chui chọn lại share và chọn subscribe xin nhớ cần đăng đăng bây giờ tùa bàn bộ đồ mình thamay thamay bì channel bọc nhóm bàn phong đài và xong một cuốn xong có rộp lì.